Na jai di. Ka sei di, nang ka kicha, nang ka kicha. Thudih na sei thei di na. Ka sei di. Jesu mina na sei di na. Jesu mina. Jesu mina. Thudih na sei. Nang ka kicha ba le, ka me ka pu. In veta, in veta. Ipi jeh a nei vet ngam lou ong. Ka me ka pu. Pathen cha ka hi jeh chu na le. Tua Jesu mina thudih na sei di. Ka sei di. Hiche ka nao hi na lo got nam sei ta. Ka tha got. Ipi jeh a na tha got? Lekha thep jeh a. Lekha thep jeh a. Tunia na tha got. Tuni ka tha hi ta, hai jong hai ta lou. Minute 3 a hung lungmang lou leu thi pai pai di ta. Nang koma hung lungmang jeh a hin. Hallelujah. Amen. A hai ta lou an po he na. Lai in mai hung thun vai hung hai doh he. Nun thudih di sei nang en en voi o, na ko, lhagao mei, ka ve nga po. Amen, Jesu min. Thudih na sei di chu, thilha na i vang a chu, Jesu min a na kiman a i jeh a chu, na lunggel na bol got a phalou ho chu na sei doh di na. Lekha thep jeh sisa na tha got. Iti dan ham le, lekha thep min ten a thisan jong ka du cha. A thisan na du na. Ka chop chop jing. Na tha got ta chu na, iti a pan a nan bol pan hitam? Sot ta e, Kangpokpi ma pan. Kangpokpi langa ma pan a. Tuni chan hi na bol na. Nang video, na video vet jin tin le. Ka lunghan sah ji, ka vetsah ji lou. YouTube a jong nanga vet a vet nom. Ka vetsah ji lou. Thilha ho, kau ho, doi hon. I YouTube mo, i video jong hi a vet nom lou, he ne thei va. I proof mo ta chu. Bol thu hi lou, acting hi lou. Ama hoiya hung kon ham jong ka het lou. Ta chu, kho het lou va hung kipulut na i mat lou hin na. Hichi i bon uva di chu. Hahsa ji am ka taona ho hi la. Ha va le, ka ngai jong ka na o jong ka jang am ji pu. Wa ngai mo. Na ho dinga ipi iti ong hahsa na. Lhagao mei tabang e. Lhagao mei tabang. Praise the Lord. I taonau i ogin u chu lhagao mei tabang ahi. Hilai mun hi la nampi taona mun hi nom am, um nom am ve tam. Ka um ngam poi, ka mit jong. Ei kihal a bang jing e. Hallelujah. Na ho dinga hahsa chu na. Na dem lou thei lou chu na chi ja chu. Lai mun hin na dodal ji vam. Ka loinun, tu masanga chu 2000 ijat ba. Chonghoi jong atha na. Chiva jong chu kei jong ka jao chu o. NC Doungel te Chonghoi chu sei hin cha ban do da tau te na. Chita banga ama jong tuni ka tha ta. Thi ta. Ai chinu jong chun hospital muna taona ka manpi man lou. Taona man sa de ti va. An phone doh ka va thi man he. I hu doh man ta lou hin tun an min pha in. Lungthim na nam le na. Chiva jong chu na tao man lou. Ka het u. Phone an bol uva ka taona i mansah uvin ata. A champi ho ta chun ka kija to ka chu chance la man u. Jesu mina hal di diu cho choi. Nei ngaidam uvo, nei ngaidam uvo. Ka hing hoi lou de nei chu ka hing hoi lou de. Nei ngaidam uvo. Ngaidam na chan lou chu ka ngaidam lou de. Chonghoi that a chu kei ka jao phu ka loi noi bou ve. Ajipa nei le go ho avet lel val. Avet lel val in tin. Ama hi hoi lang mi ham o. Chinu hi koi kho lang ham o. Koi kho ham ama hi. Ha? Zolin. Zolin ana mo. Oh, tohon dal cha nai chun tohon to. Acha, acha. Thudih di ka sei de, no, nin vo hel hi be, oh, ka lel val tai, ka vo di hi louvin, Jesu mina ka hal di nei cho, chi, chi, chi. Na ba le na lhagao mei. Lhagao mei chi hi. Kan, ka nei u lhagao mei chi chu, kan mi vo ji ka het lou. Keiho thaneina khat cham lou. Ka nei u Nazareth Jesu mina. Ka nao Chonghoi na tha nan sei ging u ham ka lung ahang ta ve. Na taopi man lou chu la. Ama hi ti tha din ati dan ham. Ama hi a, kala ka um chu sot apat, tulai hi. Jesu mina, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nei vo yo. Thudih ka sei te nei vo yo. Jesu mina. Thi ta chu. Mang chom khat thi man chu jo va in maya chu. A thi tai, khu he ta poi hung tiu hi chu. Hai ta lo in tin ka kipa dan dan chu. Ei vang a, koi ho lo in chi vai an pui lut uva. Minute 3 masang in in pui ho lo le. Thi pai pai di ta. An pui lut man uva hi ngai he, nang ji ta ta. Mi that thai chu, mi that thai. Nang ji ta ta hi ngai. Mi that ni ta. I compound sung ho ahung lhun teng u le, van teng na toh ji u he. Amen. Hallelujah. Pathen lhagao loupi. Veta chunglang ho veta pi na mun chunglang veta. Lhagao pi! Lhagao pi! Hallelujah. Na ho tha na ding, na ho hal na ding. Ka kam uva na ho thanei na ding lo Satan kau doi. Ipi na hiu am nang ho hi? Kisagi. Thilha na hiu chu na. Hita hi na na to na kitho va. Kau jong na jao na. Amai na tha le ipi na mu dong? Amai ka tha le na ka kipa di. Na phat lou chu na. Ka main kha vin hal nge nai hon. Hal yo, ka chat thei ta poi. Ka chat thei ta poi. Hal yo, na ti ti ka sai ka man ti. Ka man ti. Na ti ti ka man ti. Na thi nom ham? Ka thi nom poi, ka thi nom poi, ka thi nom poi. Ka thi nom poi. Ka thi nom nai sai poi. Ale bira non mi na thao. Ale ka thipna ka eng si. Ajipa la na jang bol vam? Ajipa na vo vo jing. Ajipa jong. Ka kipa dan ajipa na vo vo jing. Ama ama dinga eng eng a amu da da dinga bol ta chu dih lou chu chu chu. Ajipan ta pan a lungset di ta chu. A lungset thei lou di. Aji. A lungset lou la nang jek nang ka tha la lungset di ta chu. Ajipa to. Nang ka tha la lungset di ta chu. Ajipa to. Kei hi ajipa to ama kikah a kei khat jong ka jao kha poi. Ajipa khu mi phalou ta he. Kei het a jong. A vo vo jing. Lungset di ta chu ta pan a. Nang ji hi chu. Nan su bai kila ka tha di na chu na he na. Ni nol bol vo. Thu di di ka sei de nu. Pakai Jesu. Ipi chan gei a na hon lai mun hin na dem ji vam sei di vo. Ha na sa lheh vam nampi tao nei. Ol bol vo. Ol bol vo. Nampi tao nei ha na sa lheh sei ta. Hang? YouTube a jong ka ve ngam ji pouve. Ala, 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 ala. Na sa ho hi. Ka kikhom ho hi. Ka vet ngam lou. Na vale, na vale. Na vale, na vale. Sei tang, sei tang. Ichan gei a na dou da lou ham in sei ta. Nin ol tham u vo le. Ka ol tham u chu ha tham hi to, cha chan tu ta. Ol ol nin to vo, ka ham jou poi. Sei ta, sei ta. Ichan gei a na dou da lou ham lai mun hi. Nin ol tham u vo, nei me me hi u vo na vale. Sei ta. Kidong dong chu sei ta. Pu P S jong khu tha de tiu chu. Na tha jou lou pi va. Ka tha jou lou u. Iti na tha jou diu? Ni nol tham u vo, ni nol tham u vo, na vale. Iti na tha diu ong, na tha jou lou diu pi va. Ka tha jou lou u. Avel a vantil um phun. Okay. Vantil dim jing. Amen. Vantil a pi be he na. Avang a pha, enge vantil a pi be chu. Thilha ho mama na mui hon kimu lou chu la na. Thilha ho na mu thei u he vantil ho lampi chu. Praise the Lord. Hallelujah. Akhut ho jong na. Ka asa ji. Akhut ho jong ka asa sa ji. Amani mai lou de. Athisan a chop ji chu cha. Tua hi na. Athisan jong um talou. Ana. Ol tham o na vale. Thudih kasei. Ah! Ah! Thudih kasei de. Mi thisan kichop a mi khut mi keng kiat sa ama. Dih lou hi chu tu tha te te. A at vang a amani ma het ji lou chu. Thisan a chop ji chu cha. Thisan chopna na nei ji. Ana. Ama hi na. Hallelujah. Athisan jong um talou. Hello, hung kin kisei tem vo. Hilai ka taonau nampi tao ni chan gei a na dou da lou ham? Na ho thilha ho kau ho hin. Ka dou da mong mong o. Sei di dan um lou. Non na ma jing o, no dinga iti ong ka tao hi. Kei ho dinga na. Ka thisan u phu jing. Na ma jing o. Ka ma jing o. Na tho hahsa jing o. Ka tho a ve. Koi koi na ja ji vam cha chu dem dinga ho. Atam e. Sei do, ijat tabang na ja vam? Mi tam vang. Ajeh chu koima na mu pei lou in tin na. Ipi jeh a nei mu pai lou vang? Lhagao meidim jing chu koi na mu pai di, ha? Jesu min. Hallelujah. Ana vale, nen ha pu le ka sei thei. Koi ham na ha ja pen u chu sei ta. Lai dam ding an ha ja pen u koi. Kan hal di ne chu. Ni nol thamu va, ni nol thamu va. Sei tang chu. Ana, ni nol thamu va le ka sei de. Ni nol thamu va. Ni nol thamu va. Kino chang ta. Ka han ha ja pen u. Ka ha ja pen u na. Ka lengpau. Ka lengpau. Mihing ho lah a koi ham na ja u lai dam ding a. Mihing ho lah a na. Chilai ta ana. Tu masanga ahung minthan pa jong chin het am. Kei tavang ka kisai lou na. Sun neo chu. Sun neo hilou. Helthang. Ni het a? Helthang. Helthang. Ni het uva? Ka het na. Ama chu chu. Oh, ama na. Nang na mu pai lou. Kei tavang ka kisai lou. Ka loi hon a sei, sei jeng a sei, sei jeng. Oh, doi thim pa sei he. Nang chu tha chimit di atiu na. A in a lou ho jong hi. Maicham suma akisip ati chu la. I dam nau a mo kihouna sei chu. Nang hi min an ha dem dan u. Ipi dia ham ka het lou. Kei vang Lamka mi ka hi lou, ima ka het be lou. Koi ham Helthang jong ka het lou. Doi hong lhau chon na. Success i vam le. Hallelujah. Ipi hung bol jong le kana lou ding. Lhagao mei dim jing, vantil te dim jing. Na. Imacha ti lou. Na ho ta hoi kihon. Tua nu jong hi na, ka thao ta pau chu. Tu masanga chu damo mo jing, ka damo sa sa jing u na. A oi ho jong kana sa jiu, a luchang ho jong kana sa jiu. Ei vang, aman, ipi ham ana jong seidoh thei lou. Kana sa sa jing u tuni chu ka thao ta pau chu. Nang koma koi uicha hon in minute 3 vang vai gai le thi pai pai di ta hian na. Thi lou chu an puilut ji ta ta vang. Ana vale! Ana vale! Thu di di ka sei di to. Na het thei a. Na dalha sa Jesu min in. Hallelujah. Nen that hiu vo, nen that hiu vo. Na dalha dim dam sei ta, kisei ta. Ka dalha di chu. Nan sukha kidam hin khulung kisei ta. Ka dalha di chu. Nan sukha kidam hin khulung sei ta. Ka sukha ta lou di, ka sukha ta lou di. Sei ta, sei ta. Ka sukha ta lou di. Na sukha kidam sei ta. Na dalha di na sukha kidi. Jesu min in. Laimun dou dalha nang pan kidi ham? Ka pan ta lou di. Ha? Kei pang hi jong le apang di tama tam he. Na bon uva nang kiphul soh kei di chu Jesu min a. Thempu ho jong na bon uva. Doi them ho jong, adem ho jong, media, medium ho jong abon a. Jesu min a. Media nang dem kivat lou pi a. Jesu min a, Jesu min a. Kivat lou abon uva. Jesu thisan. Ni nol tu vo. Ka hat thei ta poi, ni nol tu vo, ka khut, ka khut. In the name of Jesus, that u te na. Hallelujah. Hallelujah. Thita, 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 thita. Thita, thita, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Lha kom to, lha kom to. Hallelujah. Praise the Lord. Lha hon, lha hon. A khutna thisan a lhohna ho jong hi tijat um val. Tuni hung da leu chun kichai ta. Kun nan gel uva na hung ham? Nang nan hetdohna, apa na hi ham? Oh, praise the Lord. Hallelujah. Amin ipi ham a? Joy. Joyce. Joy. Joyce. Joyce. Joy. Joyce. Ata lai ta chu imu nei mo. Thoudoh lou yo, thoudoh lou nei mo na chu ven. Joy, ka in va nei mo e, thoudoh lou yo. Joy, hang. Ka in u kihou in he bai thoudoh, thoudoh. Nei mo na chu di poi thou lou yo gang o. Joy. Nga phangdoh don phal. Thoudoh, thoudoh, thoudoh lou ti. Ka la le, na lal ngot di chu, nei mo na sot ta chu. Praise the Lord. Hallelujah. Jesu loupina chang. Tui chu la, tui chu la. Hin Joy tui ga don ta di ta. Na lip di chu, tui ga don lip ta ro ba. Tui don ta, tui don. Don lip ta. Henu, henu. Hung uva pa chu. Nan pui uva chu iti ham ga sei do. Kho het lou dan ta chu. Henge. Amasapen tah in phat hoi phat pha eimusah uva i Pau Pathen chu loupina chang masa hen lang. Ka kipah mama jeng in. Ajeh chu kan sei ngal in neo khat ka ga sei nom in. Ama hi Kangpokpi a boarding a kana koina a kona hung kipan ahi in. Hichan gei a hung kipan in, cha evangelist teni amani koma jong hin nidang a jong kana pui jin. Hiti chun a Pathen lungsetna chun ahung damdoh in, ji jong ahin nei in ahile, ji ahin nei in, cha chun cha jong khat ahin nei tan ahile, cha chu cha a kona chun aphadom dan in aum tan ahe jong ahe pha tapon. Chan aloipa toh hin Hyderabad langa um ahiuvin. Hichea chu ahung kile kit in, ahile ahung lhun na hi naicha hi nalai ahi in, tujingkah chun hiti chun ahin phapai kit jeng tan ahile. Ka lung adong mama jeng in, alona jeh le ka hepouvin. Hitia chu chomkhat chu ka boipi set uvin cha chu. Upai umlou phat na chu ka hung hai lou a chu hung um jeng ahi ti hai jong hai talou ahi in. Ache phat na chu suhna ding kahe talou, ka lungkham in. Ijakai bolthei Pathen aum e tia chu chulai hi kahin bel uvin. Hichun Pathen lungsetna jal in, hitu hin, henge, ka chanu dama um tah jeh in, Hallelujah tin Pathen ka thangvah in ahi e. Ka kipah e. Chomkhat athi mil jeh a chu atham lou ahin na. Insung langa kut ORS ho donsah u tin, hinge kipah e, Pathen aphai, na tahsan in na damsah e. Eihon kisudam thei lou ahi. O, taona mun na ngai lhih jing diu ahi. Kipah e, na la sau kan disturb uvin.